Не істеймін, жаңадан келгендер жақсы балалар. Ең бастысы талантты спортшылар. Сағат оларға күн көрсетпей жүр. Онда сенің шаруаң болмасын. Жұрттың бәрінің мазасын алып біттің. Әкең арқа сүйіп жүрсің бе? Саған не жоқ өзі? Серік бекен бол. Серік. Спортта да өмірдегі сияқты. Бәрі күштінің сөзін сөйлейді. Сен шынымен солай ойлаймысың? Сәбет Мұқанұлы. Егер Садуақасов осылай бетімен кеткенін қоймаса, түбінде бір жағына шығуына тура келеді. Бүгін Олимп шыңы.